Isma Dolaga, muvuzi wa bodaboda mu kibuga eky'e Iganga. Wabula nga kikobebwa nti ono omwenge gweyanweire omungi gwamulemesa okubona nga ate airayo ewaka. Yagwa ku mpemi edh'oluguudo akata katono inho okuva ghale mu kifo weyanweire omwenge guno mu bbaala emanhiibwaku nga eya Dhaka. Isma mutyame wa ku kyalo ekya Nawanzu era nga kino kiri wale okumpi n'eigoloza erya Nakigwo. Mikwano gya Isma bakoba nti ono yekoota yesondha empiiya dhe 5000 mirambirira era nga dhino aidha nga keyewaana nga bw'aja okuba nga ate adhinwamu mu bikuduko bya Sekukkulu mu nteekateeka ey'okwesanhusaamu. Kikobebwa, Isma bweyabaire nga akali kuba nga ate aja mu kifo kino ekya Dhaka okwewaamu, yabaireku n'enkola ey'okwetonaatona yeyekozeeku ku mubiri gwe okwetaaku obumuli mu nkola ey'ekikazi era nga kino kyali kikoze nga ali kweteekerateekera ekiseera kye eky'okwesanhusaamu. Wabula bweyaingiire mu kifo kino ekya bbaala eno eya Dhaka, Yekatankiire walagi ng'alinga ensi aja okuba nga ate agireku olunaku olweidho ogwamulemesiisa n'okubona engira emwizaayo eka ewuwe. Mu ngeri ey'okubona nga ate bamwiza engulu, abatyama ekitundu kino baasabye abakazi abali okumpi agho okubona nga ate bamufunira enkali era boona amaine baagafuna okuba nga ate bagamulenga asobole okwiramu okumanha ebifa ku nsi. Nakuwulira. Enkali eno bagirenze mu kacupa akabaire okumpi agho era batyo batandika ogamulenga. Abataka ekikolwa kino Isma kye yakoze bakivumiriire n'okusinga irala omuntu Omusiraamu ng'oti n'ono mwene liina. Kuva dhuuzi bali kubiza ku leediyo nti mulye, munwe, mule katono, ti kulya kubitawo. Aye watuuka okuba oti oli mulambo gwenegwene. Tukozesa eriina ery'Ekisiraamu aye kabiri naaba nga lujuuju aswaziiza eriina. Omusaadha buli Lwakutaanu akola ki? Aja mu kusaala. Abasiraamu tuvumirira ebikolwa ebyo eby'abantu abo aberimbika mu Busiraamu nti Basiraamu aye nga basaana kulya mbiidhi ate berimbikanga mu Busiraamu nti Basiraamu. Obusiraamu tikitegeeza kuja sala Lwakutaanu, olwa Sande bw'oja bw'onwa ki? Mwenge. Oluvainhuma lw'abataka okubona nga tibamulenze kumpi nga haafu lita ey'amaine, ni babona nga adhaimye okuba nga ate aira engulu, kye baakoze n'okweta poliisi okubona nga eidha mu kifo kino. Poliisi ya Iganga erumika edamba okubona nga ate eidha okutaasa Isma Dholaga era bwe yatuuse byamutoolagho byatwalibwa mu sipatala enene ey'e Iganga e Nakavule bongere okuba nga ate bamukolaku. Obo Ashrafu n'awusakiire wule eno ku lwa Baba TV Amakombe. Basitula omutu.